Tutunga May kha ni 3 ni-a pen internet khawng khaksak in a, connection kithuzakna teng khak in a, tua cianga hoih taka gel a target a, tribal nam nihte lakah Nagate khat zong khoih lo a, Zosuante omna peuhpeuh a diakdiak in a phaipi ci un a, Imphal a om Zosuante khempeuh pen a inn hal, a biakinn teng hal, bang hang a Nagate hal lo? Amau a target uh pen khat a masa tawm pen a neu zaw pen nuai zan ding. Ahih kei leh tangtawnga a kidopih, ahih kei leh a kilungkim lopih ei a Zosuante mudah zaw deuh cih bang zong hi mai ding. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin a thakin ang muak kik leuleu ngei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaih ding thu ahih leh pen hih lai-ah i Pu Suan Kim i thugenna hi in a, hih thu pen a za khin le a ngai khin, a en khin zong tampi tak om vak hang in a, a za kha nai lo, a ngai kha nai lote a ding in a, tuni kei tawh kibang in a en khawm ni, ngai khawm ni cih a masa in ang gen nuam ing. I Pu Suan Kim pen aman zong ama YouTube channel ah hih leitung vai le i Chin State sungah thautuaite vai, i gam vai, leitung gal vai cihte kipan aman zong a gen den, a gen den hi in a, ama YouTube panin a zong ama video te na etsak un ci-in a, hih panin a ken ang gen nuam sawnsawn ing. Tua bek tham lo in a tuni ong gen ding thu ahih leh pen Chin State sungah a ci ne, hih i Kawlgam ang buai khit ciangin a Chin State sungah i buai kawmkal ah i Zogam kibuai, i Zogam khit ciangin a minam kibuai hi in a, tun zong pen i Zogam bek lo in a Manipur lamah i sanggam Zomite, Meiteite tawh buaina nasia takin a om mate, tua pen tu dong mah amau zong a na buaibuai ci-in a, a kipat vua kipanin a, a hi neknek ci nei maw. Tua kawmkal ah Kuki le Zomi taktak cih dan pian khat zong buaina om hi in a, ahi hangin a i Kuki cih zong pen ei Zomi mah a kibang ngeingai ci-in a, ahi hangin a tua kikal na leng a buaina om. Tua bek tham lo in a a bulpi pen Meitei le ei hih a dangte maw, namdangte ci nei, Thahdo cihte khawng, i buaina, a buaina uh tua pen a diakdiak in a i Pu Suan Kim in ong gen ding hi in a, kei tawh a kibang in a ngaito khawm ni. Tua ma diak in a Zogam thuthang Chin State sungah i Khamtung gamah thuthang pawlkhat kei tawh a kibang ngai khawm lai in a, tua khit ciangin a i Pu Suan Kim i thugenna ngaito ni. Let's go. Galvai hangin Sihzang gam sung om mawtaw nei khempeuh in na mawtawte uh le a hawlte tawh May kha a date 30 ni pan 31 ni ciang Taingen khua ah min nong piak nadingun kong zasak uh hi ci-in CDF CDMC in pawl in tuni May kha a date 29 ni tangkona nei hi. Hih tangkona pen mawtaw neite kiangah na kizasak unla, mawtaw nei napi min piak hun a lap lo, min a pia man lo om leh na kizasak sawn un ci-in CDMC in tangkona sungah kihel lai hi. A beisa May kha date 19 ni galkapte Khamtung lamah galkuan a kahto khit uh Mualpi khuanai pan CDF CDMC in PDF Zoland le CDF KKG a kihel CB CC kipawlkhawmte nangin do uh a, tuni ciang galvai kikapna a om suak lai ahi hi. Hih kikapna hangin Taingen, Hiangzing, Theizang le a dang khua pawlkhat pan mipi 1300 val bang galtai om ta cih thu kiza hi. Mipi a tamzaw gam sung lamah galtai uh a, tuni tawh kal nih bang cing khin ta ahih manin galtai mipite a ding vaikin huhna ahi nek le dawn, zatui zaha, buklam nading tuipuante kisam hi ci-in galtai mipite tungtawn panin kithei hi. Galtai mipi pawlkhat a kinai khuate ah galtai uh a, pawlkhat gam sungah tai uh in, pawlkhat ahih leh lo lamah a tai zong om ci-in gen uh hi. Gal a kitai zawh tun kal nih bang cing khin ta hi mah leh galvai veng nai lo ahih manin kuamah inn ciah ngam nai lo uh a, tua ahih manin nek le dawn, zatui zahate huhna kisamin tua banah guahzu ahih manin tuipuante zong kisam hi ci-in gen uh hi. Kawlpi Taingen lampi ahih leh May kha a date 21 ni pan kikhak a, tuni ciang dong kihong nai loin bang hun a kihong ding cih a thu a lak i cianin kithei nai lo hi. Kawlgam sung thuthang lam pai ding hi leng, Thai Myanmar gamgi nai-a om galkap kawngsil i Kaneli galnanna giahphualte KNU khutnuai a om KNLA PDF kipawlkhawmten zani May kha date 28 ni nitak lam nai 8 hun pawlin la uh hi ci-in galvai thuthang phungpiten gen hi. KNLA kipawlkhawmten giahphual a lak khit uh galkapte mi 10 val bang Thai gam sung lamah tai ci-a, tuni zingsang KNLA ten nungdelhin siansuahna nei hi ci-in gen lai uh hi. Kaneli galnanna giahphual pen KNU tamaha 6 gam sung Myawaddy myone Wali khuapi sungah om a, hih giahphual pen nidang pek pan Thai Myanmar gamgi lungmuan nadingah a thupi mahmah galnanna giahphual hi-in, tulaitakin zong Tibaw bu giahphual ading galnanna a hoih mahmah giahphual khat ahi hi ci-in galvai thuthang phungpiten gen lai uh hi. KU tamaha 7 ukna gam sung om galkapte giahphual a phialin KNLA kipawlkhawmten a lak khit uh KU tamaha 6 gam sungah dona a bawl kik uh hi a, tulaitak Tibaw bu Mawkhi cih giahphual tengah dona khauh pai lai cih thu kiza hi. Shan Communist Party tawh kinaina a omte ahih kei leh a thupi pen science nepe lamah pilsian sang naupangte a kipan Shan student visa te phiatsak kik ding khauhtakin na kisem ding hi ci-in American State Secretary Marco Rubio in pulakna nei hi. Hong Kong a kipan Shan gam pan visa hong kisiau khempeuh limtak sit ding le visa siauhna ah a kisam ciangtannate zong koh lam pan kigel khin ta hi ci-in American State Secretary Marco Rubio genna The New York Times in suaksak hi. Shan gam pan American gamah pilsian sang naupang phazah pen American gamah om gam tuamtuam sang naupangte lakah a tam pen nihna hi-in American gam sung om university sang tampi takin zong amau kumsim sumlut pen Shan le adang gam tuamtuam sang naupangte piak sangsap man tungah tampi tak a kinga uh ahi hi. A beisa pek panin American gamah pilsian scientist te pen Shan kumpi in kaihkhop ding a hanciamna hangun lunghimawhna om ci-in American officer ten genna nei hi mah leh hih scientist mipilten Shan kumpite a ding na sepsak cih tawh kisai tetti pen tuni ciang kimu nai lo hi. A langkhatah Shan Communist Party ah ulian a tamzaw i innkuanpihte American gamah om Harvard University a kipan adang university sangte a kau uh a, 2010 kum lai-in zong Shan kumpi Xi Jinping i tanu Xi Meki pen a min dang lahin Harvard University sangah kah ngei hi. Tua khit 2020 kumin Trump in Shan student visa phiat ding hanciam a, tua khit term nihna president a ngah kik khit a khatveina in Shan student visa kipia nawn lo ding hi ci-in American State Secretary Marco Rubio in tangkona a nei ahi hi. Hamas kipawlna i Gaza makaipi Mohammad Sinwar pen siansuahna kibawl khin ta hi ci-in Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in zani May kha date 28 ni tangkona nei hi. Israel in Gaza dona a bawl khit uh ni 60 a cin ni Israel PM Netanyahu in Gaza gam sungah dona a kibawl hun sung tuni ciang Mohammad Sinwar a kipan Hamas makai tampi tak le Hamas ngongtat thautawi a tul simin kithat zo khin ta hi ci-in gen hi. Hamas kipawlna i Gaza makai Mohammad Sinwar pen tukha May kha kipat lam Gaza gamkhang lamah Israel in vanlam pan dona a bawlna uh pan a si ci-in Israel gam sung thuthangte in suaksak hi. Mohammad Sinwar pen a beisa 2023 kum October kha date ni 7 ni Israel gam sungah dona bawl ding Hamas te tung thu a pia a si khinsa Yahya Sinwar i innlak sanggam khat hi a, Yahya Sinwar ahih leh 2024 kum October kha in Israel in siansuahna nei khin uh hi. Leitung thuthang, Kawlgam thuthang, Zogam thuthang pen tua teng hi phot in ah, tu-in ah i Pu Suan Kim i thugenna ngai to ni maw. I gen nop pen a phadeuh in ah Manipur sunga tunai a Manipur sunga buaina a tangpi tangta a thei lo zong om ding, a thei mahmah zong om ding mate. Tua ciang themkhat hih dan a a baih a i koihkhia thei diam tua en sin ni. A huampi a i gen theihna ciang om hiam maw? In ah May kha ni 3 ni in ah Manipur a buaina lianpi om in ah tua takah luang tampi si, a luang za phial ma si, mi tampi takin ah zato tungin tua khit ciang biakinn tampi tak kihal, inn tampi tak kihal, tua khit ciang nam khat le nam khat kikhen lian. Hih Zosuante i ci diam, ahih kei leh Zomi, Chin, Kuki i ci diam, hih namte pen British te hun lai pekpek in ah i mun i gam pen kikhen ci dan kikhen hong suak gige hi. Tua hi ciangin Manipur gamah i theihsa mah Meiteite om in ah, Meiteite pen a nampi dek, amau state a ding a nampi ci ni maw. India a ding a nam neu, ahi amau state a ding a nampi. Tua kawmah Zosuan Zotate tampi tak om. A teng ma kiom ci leng, Tedim gam le Tonzang gam bup sanga tamzaw a kiom. Tua pen Manipur hi in ah India gam. Tua khit ciangin Assam khut nuai-ah nidanga Lusei Hill a kici Assam nuai-ah tua in hong hanciam in Zosuanten deihtak hanciam ciang amau Mizoram ci-in state hong nei. Ahi zong tua pen state nih hong hi ta. Manipur state hong om in ah, tua khit ciangin Mizoram hong om. Tua lo Chittagong Hill kim lamah Bawmzo cih khawng i Zosuante, kei bang tung ngei lo in tua kimah zong Zosuan honkhat kiom. Tua lo Kawlgam ah Chin state ah, tua khit ciangin ah Tamu lam ci leng Sagaing hong hi veve. Kawlgam ah kikhen thang e hih Zosuan i cih namte. Kikhen thang in ah gam thum, a tawm pen gam thum ah kikhen in, tua lakah India le Kawlgam ah tamzaw ci ni maw. Kawlgam sang bang India hong tamzaw hong suak ding. Bang hang hiam cih leh Manipur gamah a huampi a i et cianga Zosuan i cih limlim i sanggam Thadote, Kuki zong kici inah, tua lo a langkhatah ahih kei leh a gei-ah a Paite zong kici, tua lo amau schedule tribe tuamtuam tawh kisam uh inah, Baite zong, Gangte zong, a tuamtuam ci ni. I et cianga pen nitumna lam ahi India pen a kitamzaw hi inah, Manipur ah a teng thum phialin om in um ing. Teng thum, a tam penpen le teng li hi in cin, kei zong tua data pen ka mai-ah om pahpah, ken zong kiging keng in, ahi zong inah tua lakah Mizoram ah teng 10 bang om inah, Kawlgam ah Chin State ah teng li bang om lai hen la hi leh, Kawlpi kim ah, Kawlpi huambup ah mi khempeuh pen teng li kim om in, a langkhat pen khamtung mite, Zosuante hi zaw deuh in teng nih bang om hen la hi leh, inah kikhen thang lian e. Tua hi ciang tua kikhen thang lian pen midangte dinga target hoih hong suak inah, tua pen tu laitak inah khang tawntunga i buaipih veve ahi Meitei gal a deuh, a diak inah Meiteite tawh pen kibuai nuam veve tham hi ciang inah, Meitei gal nidang inah Zogam ah Kamhau hun lai-in zong Meiteite in deihtak inah Tedim bang la dingin kithawi inah, 1850 kim pawl inah Tedim bang la ding kithawi inah la zo lo cih khawng om inah, tua khit ciang inah hih Manipur zaw deuh, ei Kawlgam a, Kawlgam lam a om Zosuante hi leh pen, 1000 le kalpi masa kim ah, bangci leh Mikangte, ahih kei leh British te, colony nece a hong paite maw, gam zak a hong paite, Upper Burma, Kawlgam pen Lower Burma om inah, Upper Burma om inah, tua Upper Burma ahi khit cianga ei lam zong kahto inah, tua hunah i puten cinin deihtak a na do in, a sawtte a nan zawh lo ciang ua amau tawh vaihawm khawm in, tuate galpi masa bangah a kisam tawh kizui a piantit nanpih dinga, i pute tampitak a 1030 cih bang a na va pai uh ahi ve. Manipur lama te cianga pen tua pen amau Kuki, Anglo Kuki War kici inah, tua huna 1917 kimah amau na na sang zo lo inah do cita na na do uh. Cih ciang i gen theih ding ahih leh Manipur lamah Zosuante, Kuki ahi zong inah, Paitete ahi zong inah, Baite, Komte, a bang tuamtuamte ci ni. Tuate inah ginataka a na do uh hi inah, tua pen Meiteite tawh Zosuante pen a tuam ciat a kiom inah, ei Zosuante deuh cianga pen mualtung tengah kiom in, tua inah Manipur le tu laitaka pen a lunggulh uh, Manipur te na lunggulh uh pen nidanga tangtawna a muhdah uh Zosuante pen hong beisak nuam dinmunah om in tu laitak. Tua hanga May kha ni 3 ni-a a nasep uh pen bangzah taka mi a nuai uh pen tunai-a Biren Singh hih Manipur te Chief Minister pa maw, BJP party, Indian te party ci ni, hih National Party, ei zong India gamah om khang in lot ngah setset a gen ding bel baih kim ken, ei zong inah tua amau i a party gol pen makai pa zong mah hi pah inah, Manipur ah tua in, tua ngiat in tua video tunai a gen kik bang, news khat a video tawm a gen kik, a host tenah gensak nuam nawn lo, bang hang hiam cih leh a gen kammal pen ama kudai, tua Chief Minister pa kudai inah Manipur ah Scheduled Tribe te, ahih kei leh mualtung mite beisak ding cih pen ethnic cleansing, a lunggulh ngiat, a makaipi a amah pang ahih lam pen kidawk ahih ciangah tua pen tunah tua video na ngen zong YouTube ah om inah, kum kiciangtan a ki-en thei bek. Naupangte et ding kipha lo, bang hang hiam cih leh genocide cih kammal, ethnic cleansing, blow, tunah hong react ding hi ung cih bang kammal om ai, tua video bang i et ciangin a bang hoihtakin en leng bang gen hiam cih leh, hih takah a TV host pa om inah, hiah Biren Singh Chief Minister pa om inah, kikum kikum inah, buaina teng kikum inah, Tuate Chief Minister pan ah a thu teng a gen kik ding ciang a, ko Manipur ah pen ci-in ah Kukite, amau pen Kukite, a vekpi a Kukite ang kisim ci uh Manipur ah. Kukite pen amau class nih om hi ci-in ah gen ama genna. Tua class nih pen amau pen very educated people, very high class, a nei zawte le very low class om in ah, middle class om lo hi ci-in ah tua Chief Minister pan gen in, tua hangin amau pen upper class te na, ahih kei leh higher class te na, educated class te na a gen peuhpeuh a nuai ten mang hi. Tua ciang amau pen a ut bangbang hong nang uh in ah hong do uh hi, ci kik zaw bilbel hi. Tua bangin ah, ahi zongin ah ko pen Nagate tawh genteh ding hi leng ci-in ah ama genna, Nagate bang le mah tawm pen nam nih in ah kikhen thei in ah, ko Meiteite ciang nam sagih pha hi uh. Tua nam sagih sungah upper class om in ah, lower class om in ah, middle class om in ah, middle lower bania, upper lower cih bangin ah class tampi om in ah, tua pen thu kizak ding baih lo hi. Ahi zong hih teng hong kikum ding uh hi ci kei in ah, tua pen Manipur Chief Minister pa kammal hi zen ei. Hih teng kikum ding in ah reaction hong bawl ding hi ci. Cinopna ei lampang pan, Zosuante pan le hoihtakin en leng in ah, tutung a May ni 3 a thupiang, tua kem thupiang khempeuh pen ethnic cleansing. Manipur gamah a masa in en kik lai le hang in ah, Meiteite pen majority hi in ah, tua khit ciang a Naga, tua khit ciang a Naga lo teng Kuki nam, Kuki tribal teng, amau lawhna hi le Kuki tribal teng, ei kilawhna Zosuan teng. MLA kici in ah amau i Meitei parliament ah mi 60 lakah 40 pen Meiteite hi pah. Tua khit ciang a 20 cian lai lakah 11 huam pen, 11 ahih kei leh 11 ahi zong, kua ahi zong, tua pen Nagate hi in ah, tua lo a dang teng pen ei Zosuante hi in ah, i sanggam Thadote bang hi leh guk ahi zong, nga ahi zong cih bang, tua bang a ki-om in. Tua i et ciang minam pen a huampi a khenpi thum a kikhen in, tua khenpi thum lakah khenpi khat pen majority te hi in, Meiteite hi in ah, tua pen amau million 3 bang pha ci ni. Tua lo a dang teng pen a teng 10 dang khat lai a phate ci ni maw. Tua teng pen teng guk tang a tamzaw majority pen Nagate hi in ah, tua lo teng pen Zosuante ki in ah, tua a Nagate le Zosuan teng pen tribal mualtung mi kici. Tutung a May kha ni 3 ni a pen internet khawng khaksak in ah, connection kithuzakna teng khak in ah, tua ciang a hoihtak a gel a target a tribal nam nihte lakah Nagate khat zong khoih lo a, Zosuante omna peuhpeuh a diakdiak in ah phaipi ci uh in ah, Imphal a om Zosuante khempeuh pen a inn hal, a biakinn teng hal, bang hang a Nagate hal lo? Amau a target uh pen khat a masa tawm pen a neu zaw pen nuai zan ding. Ahih kei leh tangtawng ah a kidopih, ahih kei leh a kilungkim lopih ei a Zosuante mudah zaw deuh cih bang zong hi mai ding. Tua pen amau in hong sim in ah biakinn pen bangzah tak hal hiam cih leh hih Zomi student te i genna bang a biakinn a kisusia pen tam lo mahmah. Hih tak bang a bang om hiam cih leh, tun hih zong updated pen hih pen May kha ciang a maw. May kha ciang a pen luang 100 val si khin. In ah a liam buppi pen 190, 200 val si khin, tua pen May kha 23 ni a, amau bulletin bawlna vua maw. Biakinn kihal buppi pen 220. Biakinn bekbek kihal 220. Tuate biakinn headquarter ahi zong maw, biakinn administration quarter a kihal 73 sang tamzaw. Khua limlim, khuaneu ahi zong khua limlim maw, village a kihal 120 val. Inn limlim a kihal 4000 val. Mawtaw a kihal 1700. Tua khit cianga dongtuak mi 10000 kim bang pha. Mizoram ah a bel phei mi 10000 kim bang pha. Hih pen tua pen May kha update. Tun June kha, kha lai pha ding hi ta. Tua pen ei lam pan hoih takah en sinsen leng hih pen ethnic cleansing hi khin zo. Ahi hanga Manipur te lungkim lo in ah, dena i gen Chief Minister pa Biren Singh, amau pen Pramod Singh ci uh hiam aw, tua pa in ah a gen uh teh, ko Manipur sunga Meitei ten ah, den a gen minam sagih a pha class tuamtuam a kikhen dimdiam ten damdam ang kithuza dingin kikum dingin tun a kikumkum hi, react ding hi ci sansan lai. React ding hi a cih teh, tua a genna TV host pen in ah, tua banga react sansan ding hi pen genocide hi lo hiam? Genocide i cih pen G word pen leitungah UNO kipawlna kiphal lo. Genocide cih limlim UN in a tatmat a le tua pen gam khempeuh luta a phelh kul, gam sung buaina ahi hang genocide cih kiphal lo. Tua hanga Rwanda hun laite a bang hileh, hautute a tuamtuamte amau nam Rwanda sunga nam nih nam thum om ahi ve. A nampi a khat le khat a kithat ngekngek. Tua pen genocide i cih cianga bang om hiam cileh, kua in kua that cih kizong zaw hamtangin. Tun tua pen Manipur ah mi million 4 dektak a phak leh million 3 pen Meitei, million 1 tang dektak pen mualtung mite, tua lakah teng 6 tang bang pen Nagate, tua lakah cianlai teng 4 tang bang pen Zosuante. Tua a laihawl pen thah sawm uh hi loin amau tup pen, tua a tawm zaw sese pen tribal hill, Churachandpur kim Lamka i cih. Tun i sanggamte na hanciam uh inah, ei pau setset tawh na hih uh hi tuakin Lamka kicin. Tua kim huam tengte, kei bang tung ngeingiat lo kei cianga koici bang cih mitkha zong bawl thei kengin. Imphal paninah Kawlgam le India, Manipur, Mizoram nek kuamkuam kima teng pen ei Zosuante ah bang ham cian ei tenna kim ahih cianga. Tua lo a Imphal cina Phaipi, ei pau Phaipi kici lo le kilawmin tua kim kuam a zang kuam tenga Meiteite tengin. Tua ngimna uh pen Meiteite a veka Zosuante pen hong hawlkhia dingin leitang teng amau lakik dingin a mi teng that mang ding ci pen ngimna hong omin. Tua pen May kha ni 3 a sep uh pen tun dena i gensa banga biakinn bebek a kihal pen 200 valin biakinn zumte 70 val halin khua 112 bang hal khinin inn bebek pen 4000 a hal khit uh, mawtaw 1700 a hal uh, pen pau a gual lel dana kisim lai, kigin sawm lai. Tua ciah tua pen genocide hin dena i gensa dana gam pualamah i gensiam ding kisam. Hih UNO te ah i gensiam ding kisam. Tua Zomi Student Federation, Student Federation te report ken zong tun nei nginah. Tuate khawng bang human right view pan ahi zong, kipawlna tuamtuam pan ahi zong, UNO level ah i tun ding, i tunsak ding hihte pen a kisam cih pan ken tua pen ngaihsun kai ve. In tua hinah i hanciam ding, Zomite na i om omna pan i hanciam ding, tu laitak ei pen easy target hong suak gige. Tena i gensa, i thupat a i gen dana, hih Zosuante pen nidanga Assam gam a kici zaw deuh, Chin, Lusei Hill i cihna tengah tu laitaka Mizo gamah hon khat tunah a million a om ta. Duhlian kampau tawh, Lakharte tawh, Lai tawh, Paihte hong ci uh inah, Zosuan zi deuh, Tedim lam kampau zi deuh teng amau Paihte hong cin. Tua teng tawh a veka a kiom pen million 1 bang om. Tua pen India gam. Chittagong Hill lamah zong, Bangladesh lamah zong, Bawm Zo ahi zong, i sanggam Falamte tawh innkuan nam khat zaw deuh, cini a kinai zaw deuh, Bawng nam khat hon khat om. Tua lo Tripura ah zong them om ci a, kei bang tung ngei lo ka ciang theih tuan kengin. Tua lo Manipur ah dena i gensa mah bang teng 4 teng 5 kim ki-om. Kawlgam ah ki-om, kikhen thang e tua teng hi khempeuh. Tua kikhen thang, hih mun tuam gam tuam a kikhen om tuam tek ahih ciang tua pen easy target hong suak. Tun Chin State sung bang ahih leh, Zo deih teng le Chin deih teng pen tu laitak kisang thei lo sawnsawn. Tua ciang tua pen ei hong target nuam om le tua pen easy target, Chin State sungah easy target hi pah. Zo deih, Zo cih min pen ei hi hang national min hi. Hih identification deih teng pen le Chin a ci deuhdeuh, Kawl in a tawntung ciamteh hi, Chin a ci deuhdeuh teng, tua teng pen kiho thei lo lailai cia tua pen hong do nuam khat om henla gentehna in Kawlte in hong susia nuam bang hileh easy target hong suak leuleu. Manipur a te lah tun bel a Meiteite million 3 ten mualtung mi teng do tampi tak susia khin. Tua pen lungkim zo lo in ah genocide a thupi zaw a kipat sawm lai. Hih pen Lai Siangtho sung lam bang en ding hi leng kua hun tawh kibang hiam cih leh, Haman a kici galkap mang, Ahasuerus kumpipa hun lai-a galkap mang khat, Haman a kici pa in ah Jews te mudah mahmah hi ve. Hih Jews te pen Pasian tuam nei in ah kei mai-ah kun nuam lo. Tua ciang kei mai kun nuam lo teng pen nuaizan ding a cih laitak a Mordecai in ah Esther kiangah, ngaihsun in aw, nang zong Jews na hi, Abraham suan na hi, Judah suan na hi, Jacob suan na hi, kumpi tokhom na mang peng lo ding hi teh, ci-a a gen pen ka bengah, ka bilah hong lut ahi ve maw. A tua in ah tua laitakin Mordecai in deihtakin Esther na na gen, a na gen teh, Jews ahi khempeuh in thu na ngenin deihtaka a pan teh, Jews te tua ni-in ah bei lo in ah a bawlsia nuam Haman pen kikhai zop kik leh bilbel hi. Tu laitakin zong tu in ah Meitei in ah lawlawse tu dai dinmun ah Meitei million 3 ten ah teng 4 teng 5 zong a phakim lo, mualtung mi lakah a tawm zawte, Nagate teng 6 bang pha, MLA mi 10 bang nei. Tua lo a langkhat MLA 10 tang a nei. Teng 4 teng 5 teng 6 zong a pha zo pha lo, bangzah lian pha ken zong cian keng. Tua teng pen tun do nop cih taka do nuam in ah, nunga May kha ni 3 a a do uh pen a lung uh kim lo in do kik sawm bang khat a Chief Minister pa Kuda in a gen pen, hih pen Zomite in zong thu nget ding kisam hi. I omna kikhat lo sawnsawn ahih manin ah i lungsim kikhat ding kisam hi. I dinnopna dan, i tawndan kibang lo honpi khat a om ahih manin tua pen a tawm pen i lungsim kikhat ding, Pasian mai zonga hoihtaka thu i ngetsak ding banah genocide cih kammal om khin ahih nungsanga tua news lian bang pen hoihtaka presentation a kibawl thei, kizang thei. Tua tawh UN ahi zongin ah, human right violation ahi zongin ah, hoihtaka tuate pen gen ding pen kisam, mapan ding kisam cih pen Zomi lam, ZIUSA ahi zong, UZO ahi zongin, Kuki Inpi ahi zongin mate, Mizo Inpi ahi zong US a omte na pen, hihte pen mapan ding kisam mahmah hi cih pen kei bangin tuni-in ah gen pha nuam lai maw. Khai, in tuni pen i gen nop tam in ah, ahi hanga tuni pen a hampi a gen hi ning, mailam ah elem khat ciangin ah podcast bangin a gen ning ah, a thupi zaw deuh in gen ning, tua ciangin ah, data presentation hi, kua hi Zomi Federal Student, Zomi Student Federation te a te khong amau i note bawlsate zong maw, tua khit ciangin ah, a kibawl tuamtuam om in, tua teng data teng a om thei teng, hoihtakin ah lakkhiatna tua tawh hoihtakin gen thei lai leng. Hi in ah, hih pen Zomite adingin ah tua pen wake up calling cih pen i mangngilh loh ding thupi hi. I wake up ding, i na vak theih ding, i bilpil theih ding cih pen kisam mahmah hi. Zosuan a kici khempeuh Manipur le tu laitakin ah May kha ni 3 ni a pen tun a veng hi lo in ah, dena, Pramod Singh a kici, Biren Singh i genna tungtawnin ahih leh May kha ni 3 ni a pen Meitei lam pan reaction bawl ding hi ci sansan in, tua pen amah ngiat zong a tua Meitei thautawite mah tawh a kipawl, a makai mapangkhawm ngiat ahih ciang tua pen serious taka lak theih nam hi. Bang hang hiam cih leh naupang khat in thu tua bangin gen leh, uphuai khol lo a, ahi zongin ah Chief Minister khat in tua bang a gen teh news host te kudai nangin in hih pen genocide hi lo hiam ci-in ah interview khawlsak zawzen ahih manin hih pen serious cih khat tua pen Zomite in i ngaihsut theih ding kisam cih tuni wake up calling dan in ah tuni tua ciang gen ni. Zomi Innkuan makaite zongin ah, Kuki Inpite zongin, UZO ahi zongin, Mizo Inpite zong kipawl a hoih taka deih taka leitung kipawlna tuamtuam ah report te puak theih ding thupi sa ing cih tua teng gen ni. Mailam ah zom zel ni maw. Ok. Ina i video pen hi ciang ci ni na, i gen mah bangin ah Manipur lamah Imphal, Lamka na dong a mate, i mipite hong a na buai mahmah. Ina Tedim lam hi, Tedim kampau lamah Kawlgam sungah buai cih taka kibuai. Ina i omna taka kibuai ngeingai. Ina tulaitak i khuahun pen lungkham huai mahmah. Tua kawmkal ah a taktaka bel gam le leitang kituh i hi hanga, a tua gam le leitang pen minam khat a kiom ahih cianga minam vai hong suak maw. Gam deihna hanga minam vai, minam hanga gam vai cih dan khat a hong it kawikawi inah, tun bang ahih leh a sanggam Zote tawh pen Tonzang kituh hi photphot ahi ve. A leitang ci mai ni, Tonzang miuh hi inah, sanggam Zote inah ko laksa hi mate, CC te tawh kipawl a ka laksa uh hi. Inah Z te inah hih pen Zogam hi, hi lian mawk ahih cianga, gam tua pen, Tonzang pen sanggam Zote inah ko a hi ci mawk ahih cianga, Zo le Zomi i buaina hong piang suak maw, cih dan khat khawng hi inah, kei theih dan le kei san dan maw, a miuh pen kituh inah tua pana minam vai hong piang ahi ve. Hi inah, ZRA le i cih pen a tamzaw pen hih Zomi i cih mate, Zomi, Zomi hi lo inah Zomi ci mai ni maw, a kizom. Hi inah tua lo hih, CDF Tonzang galkap i cihte, CC tawh a kipawlna semkhawmte pen Zo i cihte hi inah, sanggam Zote in pen Zomite pen Simte hong ci zaw deuh inah, tua pen bang hanga buaina piang hiam i cih ciang inah, Tonzang a kilak ciang inah sanggam Zote inah Zote i khuapi mate, miuhdaw ci mai ni, Zote i khuapi hi Tonzang hi. ZRA le ten lah hih pen Khamtung gam, Zogam sung hi. Hi mawk ahih ciang tua hanga zong a kikapna khawng piang ci ni maw. Hi inah i gen mah bangin ah leitang hanga minam vai, minam hanga leitang vai a nih a pen a kikhen thei ngiat lo dan khat hi inah, Manipur lam, Lamka lam khawng zong tua dan mah mate, tengkhawm ngeingai ahih cianga tun, hih lai pen, hih mun pen ko mun hi, no Zomite ahi zong, no Kukite ahi zongin nong thuneihna ding uh thu om lo hi, cih dan lungsim nei inah Meiteite in pen sumai nuam. Hi inah leitang mun kituh pen tua pen namvai hong suak maw. Hi inah namvai hanga leitang kituh hong piang suak zel maw. Hi inah ngaihsun leng bang hi bialbual zen ahi hang inah tua i gen dan mah bang inah buaina bel tamto semsem di ci ni inah, mailam hunah bangteng piang toto lai di cih i et kawm inah mate, tuni video sau ahih man inah hih lai ang khawlbawl ning inah, mailam hunah video thak tawh kimu to lai ni cih ang gen nuam ing ei. Lungdam ei.